Tuibul khua ahi hiai kha. A khua lutna bul uh ahi a hiai kha. Waiting shed. Waiting shed bang leh hoih bawl mahmah uh. Numei a lam leh pasal a lam sak dan uh hi. Tuibul khua kha, kho luipi, kho upapi ahi chi tuak a, a mun bang kha nop chi mahmah eive. A lut tou dia, tuni a Tuibul khua kha, indong ta bawl di om ziak a kha, va kihoh kha zenzen hi ahi. Tuk tui luan lam chu chu hiai zong lak khong leh tui om din a gintak huai a, nuam mahmah ding eive. Tuibul khote community hall. Hiai a me. Tuibul JB School, Churachandpur, Manipur, established 1976. Ana sawt mahmah ta dan eive. A school dak uh leh. Huai chih kha school khong a om a, tuinek khong a hoih leh. Huai banah bang a damtheihna lam toh kisai kietsak theihna ding bang a om leh hi. Khonuam, khobuching, khohoih ahi mai ahi. Kha sung lam a en tou dia, hausapa inn lam. Huai lam a lut tou di. Community hall uh leh a school te uh kha huai lam a toh kileh suk ta dan ahi. Hiai singkung kha, hiai singkung omte kha nasa mahmah ve, ziai zuai mai. A nuam hia leh? Khua nuam tak ahi. Lamka lam apan kha Saikot lam, Rengkai lam tawn a leh lut thei ahi a, huchilou in leh Khominthang khoto lam a lut suksuak in leh thei a, huai lam hi a nai zaw a chi ua. Kou ahihleh tuni'n a Rengkai lam ka tawn ua. Minute 30 khong lampi pakka road ahihlouh ziak in kitai a, a se lua hi kei mahleh suangphom a om zek ahi. Tuni a indongta bawlna di mun, hiai mun ahi. Yes, baca tu lah. Hiai lam a singpi omte om e.